Jumbatan Antasan Bromo Banjarmasin Selatan nang merupakan salah satu jumbatan penghubung antara Kelurahan Mantuil wan Pulau Bromo belakangan ini membahayakan bagi warga nang melintas. Bahkan kada sedikit pengendara roda dua nang mengalami insiden terjadinya kecelakaan akibat kondisi curamnya jembatan ikonik ini di bagian arah turunan ke kawasan Antasan Bromo tersebut. Jumbatan Antasan Bromo Banjarmasin Selatan nang merupakan salah satu jumbatan penghubung antara Kelurahan Mantuil wan Pulau Bromo belakangan ini dinilai membahayakan bagi warga nang melintas. Bahkan kada sedikit pengendara roda dua mengalami insiden terjadinya kecelakaan akibat kondisi curamnya jumbatan ikonik di bagian arah turunan ke kawasan Antasan Bromo tersebut. Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin Suri Sudarmadiah, wayah ditakuni Prima TV kamarian Rabu, 8 Juni 2022 memadahkan, pihaknya langsung menanggapi adanya aduan warga terkait dengan insiden kecelakaan tersebut dengan meminta bidang jalan wan jumbatan turun ke lapangan memantau turunan jumbatan nang dianggap curam tersebut. Suri Sudarmadiah menyatakan, dalam waktu dekat akan melakukan pemeliharaan, yaitu dengan menambah kekasaran pada jalan nang curam di jumbatan tersebut serta menambah rambu pengamanan peringatan supaya warga nang melintas lebih berhati-hati. Untuk kondisi jembatan Bromo, karena itu pembangunannya kan pasti sudah melalui TED ya, TED. Jadi untuk kemiringan itu sudah diperhitungkan bahwa itu aman gitu ya, masih mungkin dalam skala aman lah itu ya, segera desainnya. Jadi memang dengan kondisi yang pada saat ini setelah pembangunan memang kemarin sudah kami lakukan survei kawan-kawan dari bidang jalan jembatan, pastinya Pak Dedi itu sudah dilakukan survei dan mungkin apa ya, masukan-masukan dari masyarakat ya. Nah, itu memang akan segera ini kami akan lakukan pemeliharaan lah, pemeliharaan untuk misalnya menambah kekasaran jalan ya, gitu ya, menambah kekasaran jalan dan juga menambah rambu-rambu pengaman gitu ya. Jadi rambu-rambu pengaman terkait misalnya kecepatan, boleh berapa gitu ya. Nanti sudah kerjasama dengan apa, kawan-kawan di Dishub gitu untuk kecepatan dan juga mungkin ya ada rambu-rambu apa ya, hati-hati gitu lah, seperti itu. Jadi memang akan dilakukan segera lah ini karena memang sudah sangat, kami pikir juga sangat urgent ya untuk bisa dipelihara, maksudnya dipelihara agar apa namanya, jembatan tersebut nyaman dilewati oleh masyarakat gitu. Suri Sudarmadiah menambahkan, proyek pengerjaan pembangunan jembatan Antasan Bromo nang bentuknya menggantung wan roller coaster ini sudah melalui berbagai tahapan wan perhitungan nang aman atau detail engineering design.